perdonen, tres videos. El primero va a ser largo, el segundo corto y el tercero más corto. Salió toda la pantalla. Bueno, pues este se llama Nero y este Dante, Marcus Felix. Que no pase otro error, por favor. Cada error es algo diferente, Dios. Perdonen, chicos, no sean groseros conmigo, por favor, se lo suplico. Por favor, que no se reinicie esto. No me hagan perder mi cuenta Raúl Master Game. Voy a jugar mi verdadero juego y perdonen por hacer toda esa plática. Y perdónenme por hacer 3 videos. Perdón de la continuación. Perdón, chicos. Espero que no estén enojados. Bueno, por lo que pasó en el terremoto, movió tanto mi escuela que falté tanto. Bueno, también voy a subir otro video de la Navidad, lo que me trajeron los Reyes Magos. ¿Sale? Ah, sí, es cierto. Ay. Ahí arriba está mi ubicaje. Para los que no conocen Yokai Watch, me van a traer los Reyes Magos el libro para que lo vean en vivo. ¿Sale? Y en el Walmart los venden muy baratos, las espinas, a 30, 60, algunos. Si van a un parque, los venden a 30. Y son como estos. También hay los consejos. Y si mandan un like, les agradeceré mucho. ¿Sale? Y hoy voy a presentar a mi perro. Zeus, ven. Ven. Este es mi perro. Ay, no seas tan cariñoso, Zeus. Se llama Zeus, como el dios. Es muy amigable con alguna gente. Manden qué es mi perro, qué raza es, ¿sale? ¿Qué raza es? Y el que lo logre, les voy a dar un premio. ¿Sale? No olviden suscribirse al otro video.